Karlitang joysing be lapen anima ing tipi kachikimo amen pen football tournament kibipon. Pini preni pai kora troga ni lakha kresi langpher constituency ke parlo richu hidi sar eterang arong patu aklama long kecheng si pini football tournament ke patu pon. Karlitang joysing be lapen anima ing tipi kachikimo amen pen football tournament kibipon along kacepatir pipon lake. Jirsong kiri klub atom si cepatir pipon. Lason si pinilang pher ahawar ke parlo richu hidi sar eterang arong patu aklama long Karlitang joysing be lapen anima ing tipi kachikimo amen pen kibipon pining anke ingdeng poan chokdang lo lapen pini kecheng si kapatu padopon lapen longki be ahin pen si labangso asar bura lapen asar pi atum aphan Karlitang joysing be lapen anima ing tipi atum aphan chikimo pon pini kecheng si kapatu pon laki richo hidi football club lapen Karbi United football club dipu ing samjin pen patu pon lapen longki be ahin pen pachini alam ke jongsi komat ne atim ke patudun ninghang polotangte alang letumlong ke join dun jia phan warsai dolang pota pachini pon molong komaji pen Jirsong singna report Karbi Daily News to pini nili tumdak raja richo hidi sare terang rong long nili po joysing be lapen nili pai unima ing tipi amen pen ingdeng pho football tournament pangcheng pon lo pini ke cheng siar ni lo lasi nili tumdak langfera hawar long aning kanwang seta nili po men pen khel patu bom panbo football khela patu pon bom lasi pini sita me pining da pini ben ke cheng pon lo sila so ke cheng long anu tin nang che tong dona luhi kapre dak Rajabathar Sport Association President Secretary pen cheng lok ongdung luhi sarpo tumdo la pen ke dak nili tum kapathu da pini ke dak riso FC dak richoi di pen lo la pen ke difu FC yang bong si pini che dan lo asi kado ko be khela nonon ke langme se la kado ko be peta hirjume pilo la pen nili tum kado ko be dak nili tum don rap la pen jirpi la pen rong sia hin pen kado ko pan rap pana hirjume ka chonge lalo nili po la pen nili payment pen Karlitang nili po men pen pini ke cheng siar ni lo la silabang so khela ke cheng pen ki jut mesen pen ke pajut pon thegi pang kado ko be ta hirjume nang piduni pan si chohang pon da non on 16 an a team do nasi jongsi komande ning hang do pulu tangte nang ke join dun ji awar saita dolang tu sinang pu nasi jongsi mane dolang do tang join dun mela nang letum hem kimi mate hem chikim ikpoma naletum jongsi non hem chikim ikpo polo tangte nang letum nogao hojai longka na khelo hem kikim ahormu ke nam jia phan matha nangelo naletum adung het kedo dongmuka ahithi along Hanse Brothers Hardware akulat along naletum Humrida Mignon Joy K pen lapan anam ki jum pen hem ki kim ason amung longponi ekpo Humrida Mignon MS Hanse Brothers Hardware along naletum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotangte MS Hanse Brothers Hardware akulat along Humrida Mignon naletum bangso akulat along pen adam jum hek lapen mesen pen horm longponik ji nangletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plang mesen arot mesen aquel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nangletum ahem kachiki mahot kupi ason ma kenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon iketpo nangletum akenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam ji aphan 7002746330 along homri non